Good morning, viewers. Hope kuri ase apni khan sob bhal thakibo. Aji bi notun update te apni khan sob ke welcome kuri dia ase. Channel te notun manu para sai ase koile tu subscribe kuri dibi, aro bhal lagise koile tu like, share, comments bi kuri dibi. Aji laga update shuru nokura age te ekta kotha ke, ita moi laga voice recording tu hoile olop problem ena huni thakibo pare, kile koile tu moi laga mic bia hoi jai na ase. So etu karne through phone para moi etu record kuri ase. So etu para aji kali major te 1 week, 2 week major te tu hoile ena record kuribole ase, etu para morom para bear kuri libi koina etu first te koi dia ase. So aji morning laga update tu shuru kuribo. Nagaland Chief Minister Dr. Neiphiu Rio tai para koa thakise ki, tai para tu hoile Union Home Minister Amit Shah logote kotha kura thakise ki, Manipur State te chuita Manipur Naga manu ke suspected Kuki militants armed group khan para hostage kurina rakhi lua etu bhal para release kuribo nimite central government involve kuri nohoile tu Union Home Minister Amit Shah tai involve kuribo nimite kotha kura thakise koina ena koise. Dr. Neiphiu Rio para tu koa thakise ki tai para tu hoile Union Home Minister Amit Shah logote 29 May te kotha kura thakise. Etu time te Union Home Minister Amit Shah para bi tai ke respond kura thakise ki central government nohoile tu tai khan bi tu hoile etiya Manipur State te hostage kurina rakhina thaka manu khan etu khan sob ke bhal para release kuribo nimite tai khan para first priority kurina nohoile tu highest priority kurina kam tu kuribole ase koina ena koa la tu thakise. Chief Minister Neiphiu Rio para tu koa ase ki khali etu chuita Manipur Naga manu ke hostage kuri lua ekla nohoina Kuki laga bi 14 civilians ke hostage kuri loina ase koa ase. So etu sob milai na 20 manu bhal para release kuribo nimite aro Manipur State te shanti aram anibo nimite tai para Union Home Minister Amit Shah logote kotha kura thakise koina ena koise. Chief Minister Neiphiu Rio para etu kotha tu hoise koile tu tai para United Naga Council laga President NG Lorry tai ke address kurina letter likha time te tai para ena koa la tu thakise. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma tai para koa thakise ki Assam State laga cabinet tu hoile 5 June te aro bi expanded kuri dibole ase koina ena koa ase. Matlab 5 June te aro bi Assam State te notun minister khan para oath taking loa thakibole ase koina ena koa ase. Karnataka State laga purana Chief Minister Siddaramaiah tai para Chief Minister post para hatai dia piche te tai ke tu hoile Rajya Sabha te MP laga seat tu dibole pare Congress khan para ena kotha kuri thakise. Aro report hisab te Congress party khan para tu hoile Siddaramaiah te Rajya Sabha laga MP hobo nimite bi offer kura thakise koina ena koa ase. Ena kura time te Karnataka laga purana Chief Minister Siddaramaiah tai para tu koa thakise ki tai ke tu hoile national politics te eku interest nai koina ena koa tu thakise. Matlab tai tu hoile Rajya Sabha laga MP hobo nimite nohoile tu national politics khilibo nimite tai eku interest nai. So etu karne Rajya Sabha laga MP seat offer kura bi tu hoile tai para decline kuri dise koina ena koa ase. Matlab tai tu hoile Rajya Sabha laga MP nohobo nimite reject kuri dise koina ena koa ase. Etu laga opor te bishi manu para tu kotha kuri ase ki Siddaramaiah tu hoile Karnataka State laga Chief Minister post para hatai dia karne bia pai na Rajya Sabha laga MP seat tu naloa ase koina ena kotha kuri ase. Hoile bi report pa hisab te Siddaramaiah aro DK Shivakumar tai jun tu hoile state politics khilibo nimite ekdam bhal relation te ase koina ena koa ase. Aro joa kali bi tu hoile Siddaramaiah aro DK Shivakumar tu hoile Central Congress laga leaders khan logote Karnataka State laga cabinet kina form kuribo aro notun government kina form kuribo koa laga opor te discussion kura thakise koina ena koa ase. Nagaland State laga Lok Sabha MP aro Nagaland Pradesh Congress Committee President S Supongmeren Jamir tai para koa thakise ki tai khan para tu hoise koile tu Nagaland State te National Highway Project banai na thaka etu laga opor te ahibole laga 4 moina bitor te ekdam bhal para monitoring kura thakibole ase koina ena koa ase. Tai para koa ase ki ahibole laga 4 moina bitor te Nagaland State te National Highway Project banai na thaka complete kura nai ena koise koile tu etu contractor laga opor te strict action lobole ase koina ena koa la tu thakise. Tai para koa ase ki Nagaland State bitor te rasta khan bhal para banai dibo lage aro rasta laga kinar te drainage matlab nala khan rokhai dina nijor laga jaga te nala tu nabanabo koina block kurina thaka para tu hoile Nagaland laga rasta khan ena bia hoi jai koina ena koa la tu thakise. Tai para koa ase ki etu nishina sob tu hoile ahibole laga 4 moina bitor te tai khan para bhal para monitoring kurina kuntu jaga te thik nai aro kuntu jaga te bhal para rasta tu banai nai etu laga opor te kuntu contractor para kam kurise tai khan laga against te strict action nohoile tu tai khan tu hoise koile tu action face kuribole ase koina ena koa tu thakise. West Bengal state te BJP government ahi ja piche te puila laga government TMC, Trinamool Congress laga leaders khan aro etu ke kam kura manu khan laga opor te bishi bia para treat kura nohoile tu tai khan laga against te bishi attack kurina thaka tu dikhibole parise. Recently bi tu hoise koile tu West Bengal state laga leader of opposition Abhishek Banerjee tai laga opor te West Bengal state laga BJP workers nohoile tu West Bengal state te BJP te kam kura manu khan para tu hoile Abhishek Banerjee ke bishi bia para attack kura la tu dikhise. Tai khan para tu hoise koile tu Abhishek Banerjee laga opor te pathor khan phelaise aro anda khan phelaise aro bishi bia bia kotha tai ke ena kura la tu dikhise. Abhishek Banerjee tu hoise koile tu recently TMC laga ekta workers tu hoile election loina result olai dia piche te jhagra khan kura time te morai dia la tu dikhise. So etu ke visit kuro nimite koina aina thaka la tu dikhibole parise. So ena aina thaka time te BJP laga kam kura manu khan aro BJP laga workers para tai ke ena attack kura la tu dikhise. Etu laga opor te leader of opposition in the Lok Sabha Rahul Gandhi aro Aam Aadmi Party laga convener Arvind Kejriwal tai jun para bi tu hoile etu attack kura laga opor te condemn kurina likha la tu dikhise. Tai jun para koi ase ki etu tu hoise koile tu BJP party khan para political revenge kuro nimite, politics revenge kuro nimite ekdam bia kam kura laga nohoile tu ekdam bia image dekha laga ekta ase koina ena koa la tu dikhise. Abhishek Banerjee te attack kura manu khan para tu hoile Abhishek Banerjee tu ekta chor ase koina ena kotha kura la tu dikhise. Ena kurina tai khan para tu hoile Abhishek Banerjee laga opor te anda aro pathor khan para phekai thaka karne etu jaga laga manu khan para tu hoile Abhishek Banerjee te helmet lagai dina etu jaga para ena olabole para la tu dikhise. Etu piche te etu laga incident opor te West Bengal laga purana Chief Minister Mamata Banerjee para tu koa dikhise ki West Bengal state laga police khan para tu hoile hospital laga authorities khan ke Abhishek Banerjee te hospital te admit kuribole nadibi koina ena warning kura dikhise, nohoile tu ena pressurize kura dikhise koina ena koa ase. Matlab West Bengal state laga police khan para tu hoile hospital te kam kura manu khan, doctor, nurse aro alag manu khan ke Abhishek Banerjee tu hoile hospital te anibole nadibi koina ena kotha kura dikhise koina ena koise. Mamata Banerjee para koa hisab te Abhishek Banerjee tu hoile Kolkata laga duita private hospital te lui jaina dikhise. Etu time te hoile duita private hospital para bi admit kuro nimite refuse kurise, reject kurise koina ena koa ase. Kile koile tu Abhishek Banerjee ke tu hoile iman bia para jokhom pa nai koina etu reason dise koina ena koise. So etu laga opor te etia tak tu hoile West Bengal state laga police khan para hosa para bi tai khan para hospital laga authorities khan ke aro hospital te kam kura manu khan ke Abhishek Banerjee tu hoile hospital te admit nukuribi, nohoile tu admit kuribole nadibi koina kotha kurise naki koa laga opor te tu hoile eku clarification nukurina ase. India laga Chief of Defence Staff tu hoise koile tu General Anil Chauhan koina dikhise. Etu tu hoile 30 May te olai ja piche te etia tai laga post te India laga Chief of Defence Staff tu hoile General NS Raja Subramani thakibole ase koina ena koa ase. Report hisab te tai tu hoise koile tu military advisor at National Security Council secretary kam kuri thakise koise. Aro etu piche te tai tu hoile last year July 31 te Vice Chief of Army Staff para retire hoina thakise koina ena koa ase. So etia tu hoile notun Chief of Defence Staff te tai uthai dina ase koina ena koa ase. Prime Minister Modi para tu hoile India te alag alag state aro alag alag district laga bitor te gorom howa para manu muri jai ase nohoile tu manu dukh pai ase koa laga opor te tai para koa thakise ki ketia India laga alag alag state te bishi gorom hobo etu time te bahar te ola time te mainly tu hoile bahar te olai na kam kura manu khan tu hoise koile tu ekta safety loina olabi koina ena koa la tu dikhise. Hoile bi etu laga opor te ekta purana update koi dibo ki moi last time ekbar update kura thakise ki India laga Union Home Minister Amit Shah para tu promise kura thakise ki India te kiman gorom hoile bi etu bar laga gorom para tu hoile manu ekjon ke bi muribole nadibo aro manu ekjon bi dukh pabole nadibo koina ena kotha kuri thakise. Union Home Minister Amit Shah para tu koa thakise ki central government nohoile tu tai laga government under te tu hoile gorom te thanda kuri dibo nimite notun plan kuri dina ase koina ena kotha kuri thakise. Hoile bi etia recent update te saise koile tu Telangana state government para koa hisab te tai khan laga state te 16 manu tu hoise koile tu gorom howa para heat wave aha para already muri jaina ase koina ena koa ase. Aro report hisab te etia bi tu hoise koile tu alag alag district te nohoile nohoile tu India laga alag alag state te gorom hua karne manu khan stroke hoi jai na nohoile tu gorom hua karne manu khan ena giri jai na thaka tu bishi case dikhibole pari ase koina ena koa ase. So etu karne awareness nisna bi ekta koi dia ase ki etia India te tu hoishe koile tu dunia logote sabse bishi gorom hobole ase ena kotha kuri ase. So etu para tu hoile even moikhan state Nagaland state te bi bishi gorom hua laga time ena ahi jabole ase. So etu karne bahar te ola time te apni khan para umbrella use kurina nohoile tu ekta safety measure use kurina ena olabo nimite koshish kuri lobi koina etu bi ena koi dia ase. AIADMK laga Rajya Sabha MP IS Ibadurai tai para tu hoile Sunday din te ekta concern raise kura thakise ki Tamil Nadu laga Minister for Sports Development Aadhav Arjuna tai para tu hoile duita dangor post dhurina ase koina ena koa la tu dikhise. Tai tu hoishe koile tu TVK laga government under te sports development laga minister bi hoina ase aro India laga Basketball Federation laga president bi tai hoina ase koina ena koa la tu dikhise. So etu laga opor te etu tu hoile sob manu laga interest nohoile tu sob manu para concern kura laga ekta ase ki ekjon manu para eman dangor duita post dhurina thaka para tu hoile bishi manu para biswas harai dibo ki tai para tu hoile state te nohoile tu nation te kuntu ke kam kura paribo, ekta ke bi kam kura naparibole ase nohoile tu khali ekta te hi kuri lobole ase koa laga bhabna ahi jabole ase koina ena koa ase. So etu laga opor te Tamil Nadu state laga sports development minister Aadhav Arjuna tai para tu hoile khali ekta post hi dhuribo lage koina ena koa la tu dikhise. The All Indian Motor and Goods Transport Associations etu khan para tu hoile central government te request kura thakise ki petrol aro diesel laga dam tu komti kuri dibi koina ena koa tu thakise. Tai khan para tu koi ase ki international crude oil laga price bi tu hoile $104 thaka laga etia tu hoile $90 per barrel nami jaina ase. So etu para tu hoile India country bitor te petrol aro diesel laga dam uthai dina thaka etu kerai dibo lage koina ena koa ase. All Indian Motor and Goods Transport Associations etu khan tu kun ase koile tu etu khan tu hoile alag India part te nohoile tu alag country te bi tai khan para saman khan transport kura nohoile tu etu khan tu hoishe koile tu gari khan laga vehicle laga ekta union ase ena janibi. Etu khan para etu hoile central government te ena request kura la tu dikhise. Tai khan para tu koi ase ki petrol aro diesel laga dam uthi ja para tu hoile tai khan para manu khan ke bhara bishi mange, fare bishi mange, etu para tu hoile manu khan para bi tai khan laga opor te ki ki bia kotha kuri nohoile tu manu khan ke bi bishi effect kuri ase koina ena koa ase. Tai khan para tu koi ase ki etu para tu hoile tu duita business kura manu khan aro consumer khan ke bi effect kuri ase koina ena koa la tu dikhise. NTA, National Testing Agency, etu khan para tu hoile Supreme Court te kotha kura thakise ki etu bar NEET under graduation 2026 re-exam dia tu hoishe koile tu computer based test lobo koina ena kotha kura la tu dikhise. Matlab etu tu hoile NEET exam te appear kura manu khan para tai khan para nalikhibo hoile bi computer te question paper khan tu ahibo, etu ke sida answer tu ena wapas respond kuribole laga computer based test lobo koina ena kotha kura la tu dikhise. Etu laga opor te India laga Supreme Court para tu hoile jua kali Monday din te announce kura thakise ki tai khan para etu tu hoile reject kuri di ase koina ena koa ase. Matlab etu bar laga re-exam bi tu hoishe koile tu exam appear kura manu khan para likhi na etu exam tu dibo lage koina ena koa ase. Cockroach Janta Party laga founder Abhijit Dipke tai para announce kura thakise ki tai tu hoile June 6 te India te ahibole ase koina ena koa ase. Etu ahina tu hoishe koile tu tai para Union Education Minister Dharmendra Pradhan tai ke resign hobo nimite peaceful protest kura thakibole ase koina ena koise. Tai para announce kura thakise ki tai tu hoishe koile tu India te wapas ahi ja piche te New Delhi te ahina tai para Union Education Minister Dharmendra Pradhan te resign hobole dibo koina demand kurina protest thakibole ase. So etu protest te ahibole laga manu khan tu hoile tai logote support kurina etu protest te ahibi koina ena request kura la tu dikhise. Rajasthan state government para tu hoile tai khan laga state bitor te corruption hua laga opor te jua kali Monday din te ekdam dangor step loa la tu dikhise. Rajasthan state government para tu hoile Rajasthan state bitor laga 20 government officials ke dismiss kuri dise koina ena koa ase. Matlab tai khan para tu hoile etu 20 government officials tu hoile government officials hua naparibo koina kati na phekai dise koina ena koa ase. Etu ekla nohoina Rajasthan state bitor laga 332 government officials te bi suspend kuri dina ase koina ena koa ase. Aro bi etu le 17 personal pension paina thaka manu ke bi etu pension toh rokhai dina ase koina ena koa ase. Kile koile toh koa nishina Rajasthan state bitor corruption hua laga opor te etu manu khan involve hoina thaka karne tai khan para etu kam toh kura ase koina ena koa ase. Etu toh hoishe koile toh ekta bhal kam ena dikhibole pari ase aro etu toh hoile India laga history te nohoile toh India te kuntu state te bi etu nishina corruption case te chuli na thaka manu ase koina eman suspend kuri dia nohoile toh eman dismiss kuri dia toh dikhibole napare. Hoile bi first time Rajasthan state te 20 dangor officials khan te dismiss kuri dise koa ase aro 332 dangor officials khan te suspend kuri dina ase koina ena koa ase. Karnataka state te Vijayapura district laga under te ekdam shocking update ekta ahi ase ki etu jaga te toh hoishe koile toh mati laga opor te tai khan kotha namili na toh hoile nijor nijor laga mati ase koina jhagara kuri na nohoile toh jhamra olai na toh hoile chuita manu ke murder kuri dise koina ena koa ase. Matlab chuita manu ke toh hoile alag manu khan mili kena mari kena morai dise koina ena koa ase. Ena morai dia laga opor te Karnataka state laga police khan para toh hoile 12 manu ke arrest kuri dina ase koina ena koa ase. Aro etu khan toh hoishe koile toh ita tak toh hoile Karnataka state laga police custody bitor te ase koina ena koa ase. Uruguay laga ekdam popular football players Luis Suarez tai toh hoile etu bar laga 2026 FIFA World Cup te nakhilibole ase koina ena koa ase. Etu toh hoishe koile toh Uruguay national football team laga coach Marcelo Bielsa tai para Sunday din te 26 man squad announce kura time te Luis Suarez laga naam toh announce nokura toh thakishe. Luis Suarez toh hoishe koile toh national team te include nokurina 20 months, matlab 1 saal para bi opor te absent hoina ase koa ase. Hoile bi Luis Suarez para toh hoile etu bar laga World Cup squad te tai select kurishe koile toh khilibo nimite ena mon khushi paina thakishe. Hoile bi Sunday din te announce kura time te tai toh hoishe koile toh etu bar laga World Cup te nakhilibole ase koina ena koa ase. India country bitor te thaka manu khan para FIFA World Cup 2026 toh sa paribo na nai na koina bishi confuse khai na nohoile toh bishi etu laga opor te bhoi lagi na nohoile toh mon dukh lagi na aha laga opor te recently ekta bhal update aha thakishe ki Zee Entertainment khan para toh hoile FIFA World Cup toh hoile India te broadcast kuribo nimite agreement kurina ase ena kotha kurina thakishe. Etu laga opor te bi toh hoile Zee Entertainment khan para toh hoile tai khan para officially FIFA World Cup toh sa paribole ase aro deal toh kuri loise ena koina toh thaka nai. Hoile bi jua kali Monday din te Zee Entertainment khan para toh koa thakishe ki tai khan para toh hoile FIFA World Cup 2026 etu laga broadcast kuribo nimite rights toh hoile toh already kini loise koina ena koa ase. Etu toh hoishe koile toh jua kali Monday din te kinishe koina ena koa ase. Aro tai khan para toh hoile etu rights laga opor te kiman poisa dise etu laga opor te toh eku kotha kura nai. Hoile bi sources para koa hisab te etu ke toh hoishe koile toh $30 million to $40 million etu major te tai khan para poisa toh dise koina ena koa ase. So etia toh hoile bhal update ki etia World Cup toh hoile ini 12 June te start kurina jabole ase. So etia toh hoile India bitor te World Cup toh Zee Entertainment para rights kini loina ase. So India bitor te World Cup toh aram para sa paribole ase koina ena koa ase. Etu toh hoile kina sabole ase aro kote sabole ase etu khan toh hoile moi para World Cup bungja time te ena update kuri dibo. Etu toh ekta purana update ase ki recently Dimapur te ekta 14 years old maiki bacha ke sexually assault kura laga opor te duita accused te arrest kuri dina ase koina ena koa ase. Etu accused, ekta accused laga naam toh hoile O Watimiren Jamir thakise, tai toh hoile NPF laga central office te kam kura general secretary thakise koina ena koa ase. So etu accused pa piche te NPF party khan para bi toh hoile etu O Watimiren Jamir te tai khan laga party para suspend kuri dina ase koina ena koa ase. Aro report hisab te toh hoishe koile toh etu manu para toh hoile etu 14 years old maiki bacha ke even bunduk para mari kena morai dibole tak bi dhamki dise koina ena koa ase. So etu incident laga opor te Nagaland bitor te thaka alag dangor dangor NGOs khan para aro alag dangor dangor organization khan para condemn kurina thakise aro etu laga opor te moi laga channel side para bi etu condemn kura kotha ena janai dia ase. Aro Nagaland state government te demand kuribo ki etu duita accused thaka opor te strict action lobo lage aro law and order hisab te ki punishment dibole ase etu punishment tu ena dibo lage. India laga law and order hisab te tu hoile sexually assault kura laga opor te tu hoise koile tu maximum 10 years jail thakibo lage koina ena koa ase. So etu para tu hoile etu duita accused te bi 10 years jail thakibo lage aro maro nimite dhamki dia laga opor te bi extra punishment ena include kuribo lage. Ena kurise koile Nagaland state bitor te etu nisa incident ena komti hoi jabo aro ena kura nai ena koise koile tu Nagaland state bitor te bi tu hoile etu nisa incident bishi increase hoi jabole ase. So etu karne etu nisa incident nohoile tu etu nisa khobor nuhuni thakibo nimite tu hoile etu nisa high profile case te Nagaland state government para dangor action loina dekhai dise koile bishi ekta bhal hobole ase. So etu para tu hoile etu duita laga opor te strict action aro punishment lo nimite demand kuri ase aro etu 14 years old maiki aro tai laga family khan ke justice pabo lage koina etu koi dia ase. So aji laga update tu iman tak. So please like, share, comments and don't forget to subscribe my channel. Stay safe, take care and meet you guys in next video. Thank you.